Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo, kantaan tayo asirarag o ti Diyos salaknib tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Ipaayan tayo tinaragsak a kanta a pagdaydayaw ken kuana. Tati Apo manakabali na Diyos, na indaklan nga ari, naturturay ngem amin adi Diyos. Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawen daka, dagiti tattao sang-sangka may sam. Amin ay Kristiyano, agparintumengda, agrukbab ken ka, adi umingga. Santo, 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 awaganda ka, dati managpasul gloriam iliwendam, sa Santo, awan pagkurangam, panakabalin, asiken ayan. Santo, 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 manakabalin ka, amin na pinarswam, sikalilayada. Santo, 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 Diyos Ama, Anak, ken Espiritu. Amen. Agkararag tayo. O bendito ken managayat nga amami o Diyos sa nailangitan. Apo agyaman kami manen ken ka iti agtultuloy Apo Diyos nga panangtartarabay mo kada kami. Ti agtultuloy nga presensya iti biag ti tunggal maysa kada kami. Gyaman kami ti daytoy nga aldaw Apo, ti baro nga biag,
Namnama, o Apo Diyos nga inpaay mo manen iti tunggal may sa kada kami. Bendisyonan nyo kad nga rod, Apo, dahito nga panagdaydayaw mi. Dalusan nyo iti puso ken panunot mi, o Apo Diyos. Paggarawen nyo iti Espiritu Santo, Apo. Tapno iti panangawat mi, iti daytoy manen mensahe nga ingkam manggigan. Apo, maparag-o ken maparegta iti panagserbi mi ken ka. Mapatibker ti pamati mi ken ka, o Apo Diyos. Ket agtultuloy kami, nga agtulnog ken ka. Akawanen na kami, o Apo, kadagiti adu nga nagkurkurangan mi. Ket anyaman dagiti pag daldalanan mi, o Apo Diyos, iwaksi mi amin dagitoy. Ket si kalaing Apo, ti ingkam pagdaydayawan ken pagyamanan iti daytoy nga kanito. Itinaga ni Jesus, dagitoy ti kararag mi. Amen. Kinunati na santuan na surat, ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maitutop. Pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Kakabsat ken Kristo, maawis tayo nga dumatag ken Apo, ti sino man nga agtarigagay, nga dumawat ti pamakawan ken asi. Ni Apo Jesus, maawis kayo nga agparintumeng, bayat itinatal na atukar, tintay iya asideg ken kuana. Agkararag tayo, o Apo pudno nga nagbasol kam ken ka, iti panunot sa ken aramid. Di mi naaramid ti pagayatam, saan da kayo nga inayat iti amin abiyag mi, saan mi nga inayat dagiti karuba mi akas ti bagimi, si papakumbaba kami nga dumawat iti pamakawan mo, kas ti panagbabawi dagiti nagbasulan mi. Pakawanen na kam, isubli na kam, papegsain na kam, amagnakas kadagiti dalan mo, o Apo. Dahito iti kararag mi itinagan ti anak mo ani Jesu Kristo. Amen. Amen. Masidegat ken kapo, di kabaru kumuag sanggirak, yawat mo kadi day tatakyan, ket di tapos sumaginalaang, ket di tapos sumaginalaang. Maawagan dagiti ushers para iti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay ti pannakamentenari ti iglesia tayo.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning. Yan kastamet kadigiti kadwa tayo nga adda iti online live streaming ti Central United Methodist Church nang nangruna kadigiti Ilocano, kailian tayo, ken digiti Gagayem, ken agayayat iti iglesia tayo. Agyaman kami ti agtultuloy apan nakipasetyo ket no daman cellphone yo dita kakabsat. Pakisapol yo man ti Central United Methodist Church ket paki-share and post yo ti agdama nga gimong tayo iti daytoy nga kanito. Kakabsat kablaawan tayo man dagiti kakabsat tayo nga adda iti nagbabaitan tayo ni kabsat nga Arturo Garcia Jr. From Santiago City. Ayan na ni Kuyan. Ayan, nagyamang kami. May isa nga mangisursuro ije NC, ije Northeastern College, ije Santiago City, kaya dati purpose na mati kadana dito ay Manila. Kaya kastamet kadigiti kabsat tayo nga taga Sinait, Quirino, Isabela. Ayan, nagigiti kakabsat tayo. Oo, dati may isa nga kabsat ko, dito nga yanak, Sinait, Quirino, Isabela. Ayan. Ken kastamet dagiti ni Kuya taga Ilocos, agyaman tayo. Ayan na ni Kuya tatayan. From Ilocos, agyaman kami ti panakipasetyo. Ken adapay dagiti bisita tayo nga tatala nga makaumay. Ti medyo nabayagmet nga panawen nga nakapasyar dito Central UMC. Ket agyaman kami tagtultuloy nga panakipasetyo ken ti kadayo ti tunggal umay kayo dito ay Metro Manila ket sapay la kuma nga iyawis yo nga dati gimong dagiti Ilocano dito ay Central UMC ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay ken kastamet kadagiti nakadanon kadagiti wedding anniversary da ket idikalman ket the judge ken ni Edwin Larida ken kastamet nga ika-upat nga pulo nga aldawen manipod di dinapukaw ni Nanay Anita nagalisto nga aldaw kakabsat 40 days na idikalman ket tultuloy tayo nga padayawan ti Apo ti biag ni Nanay Anita numampay awan isunan kadigiti nagbabaitan tayo ken kastamet nga birthday tata ni Ate Melinda Carolino. Ayan ni Ate naimbag nga panagkasangay na ken kastamet ken ni Samantha Balakwa. Ayan ken ni Ate Imelda Ninte ay so ti maysa kadagiti officers tayo met dito iglesia tayo ken adapay dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas kakabsat nga jak nakita dito Inspire tayo ket dawat ko nga agtultuloy iti bendisyon ni Apo Dios kadigiti bibiyag yo ti panakadanon yo kadigiti birthday yo iti daytoy nga lawas na ken kastamet iti daytoy nga aldaw ket isu ti wedding anniversary da Pastor Joey ken ni Ate Sally Conanan. So dati Vesper pastor tayo isumat ti anniversary da tatangal daw ket into no 8 isumat ti wedding anniversary ti lay leader tayo ni Kuya Dario ken kastamet ti ken ni Ate Evelyn Borhe daday abroad tata pampanaw damet ket makipaset tayo mat ti pay tayo ti panakipagrik na tayo met iti ipapanaw ti kabsat ni Kuya Dario ni Mario Borhe iti napalabas nga lawas. Ken kastamet nga agtultuloy tayo nga ikarkararag ni Tatay Dion Dayag nga dapay lang ito'y Manila Med. Dati Manila Med iso ti ngingutin nga ama ni Fiscal Des. Ket dapay lang isunay jay. Ken kastamet kini Dr. Raquel nga adda nga madama nga agpapalaing ket tultuloy nga iramraman tayo kadagiti karkararag tayo. Ken kastamet kini Dr. Joyce iti Heart Center iti pannakapasana kasmay sa nga nya adult surgeon kaslakas jay pannakapasana kasmay sa nga nanay nga doktor iti Heart Center iti dagitoy naglabas nga aldaw. Adto man ni Dr. Joyce
Daiso na. Ayan, congratulations kini Dr. Joyce Domingo, iti panakay pasanamat, manen ti may nga tukad, kas may nga doktor, iti Philippine Heart Center. Ken kastamet kadigiti daddu mapay kakabsat. So, dagiti laing ket maawis kayo met nga ada iti children's camp nga maaramid into no 5 to 7. Marami dato jay daluyan conference center ijay naik ket maawis dagiti anak tayo, apu ko tayo nga gedad ti 8 aging ganat sa 10 ket 3 maawis kayo iti daytoy nga children's camp. Pannakasiay met dagiti ubing kumbaga kasla kasiyay ket maawis kayo sapulin nyo lang ni Diaconessa Medi tapno kasta ket maisama da kadagiti kayat da nga paset iti daytoy nga aramid dagiti ubing. Ket agyaman tayo met idi kalman tinaballegi nga charge conference tayo dito'y Central United Methodist Church. Ket agyaman tayo iti panangidangulo iti DS tayo ni DS Mel Sarangaya ken kastamet man iti umadani nga conference iti Philippine Annual Conference nga maangay into no 26 to 29. Ngem di 26 ngamin kakabsat kit iso ti clergy and deaconess session mi ngem ti opening ti annual conference tayo ket iti 27 to 27 ti opening worship tayo iti agsapa. So kidawin tayo daytoy ket maaramid ijay KKFI ditoy P Paredes iti Sampaloc ket maawis dagiti amin delegado ket ti delegado tayo ditoy nga adto Ilocano ket ni Fiscal Des ken ni Judge Edwin isuda dagiti upat dua kadagiti upat nga delegado tayo iti daytoy nga komperensya. Dagiti laing kakabsat ket naimbag nga bigat tayo amin. Tinasantuan na surat, ket maadaw iti umuna nga surat ni San Pedro, iti may kadua nga kapitulo, manipod iti 2 aging ganas sa 10 a bersikulo. Uray pay nukasta, adunto ti tumulad ti saan anasayaat nga aramid da, ket gapu kadakwada, madadael to ti dalan ti kinapudno. Gapu iti kinaagum da, pagsapul danto ti panangipakaammuda kadagiti parbo asarsarita, ngem nabayagen a nakasagana ti mangukom kadakwada, ket saan amat maturog ti mangdadael kadakwada. Saan na kinaasyan ti Diyos dagiti angheles a nagbasol, intapwak na ida, ijay infierno, iti kasipngetan a lugar a nakakawaran da. Pangururayan da iti idadateng ti aldaw ti panangukom. Saan namet a kinaasyan dagiti tattao nga awanan Diyos, iti daydidaan alubong, idi pinaglayos na ti daga. Nilaeng Noah, anangikasaba iti kinalinteg ti insalakan na, agraman dagiti 7 at tattao. Dinusa ti Diyos dagiti syudad ti Sodoma ken Gomora. Pinuoran na agingga adim mapuda, ket pinagbalin na ida a pagulidan ti mapasamak to kadagiti awanan Diyos. Inispal na ni Lot, maysa a nalinteg a tao a nariribok iti kinadakes dagiti managlabsing iti linteg. Nagnaed iti sidong na, ket inaldaw a natutuok kadagiti dakes a nakita ken nangyigan na nga aramid da. Kasi paneknek dagitoy, amo ti Apo nga isalakan dagiti nasingpet at tao, iti pakasuotan da. Amo na met agwardyaan dagiti managdakdakes aging gaadumteng ti aldaw, ti panangukom a panagsagsagabada. Nang runa unay dagiti sumursurot, iti awis ti kinaderrepda, ken manglalais iti turay ti Diyos. Natured,
Ken napalangguad dagitoy asina maestro, saan da nga agbuteng amang lais kadagiti nadayag sa dilangit. Amen. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo kakabsat ti panakaibasa ti ebanghelyo ni Apo Jesus manipod iti ebanghelyo ni Juan ti may ka sangapulo ketupat nga kapitulo bersikulo umuna aging ganat sangapulo ketupat ket kastoy ti mabasa tayo. Kinuna ni Jesus kadakwada, saan kayo amadanagan ken mariribukan? Mamati kayo iti Dios ket mamati kayo met kanyak. Adu ti kwarto ijay balay ni amak ket innak mangisagana iti pagyanan nyo. Jak ko maibaga daytoy kada kayo no saan apudno. Kalpasan iti ipapan ko mangisagana ak iti pagyanan nyo. Umayak to alaen tapno addaan kayo iti pagyanan ti ayan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papana. Apo kinulan ni Tomas, saan mi nga ammot no sa dino iti papanam. Kasano nga rod nga ammumi iti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag awan ti makaapan ti ama no saan amagna kanyak insungbat ni Jesus. Ita taamamudakon amammuyo met ti amak. Manipod ita amammuyo ket makita yon ti ama. Kinuna ni Pedro, Apo ipakita man kada kami ti ama. Umanayen dayta kada kami. Nabayagen nga nakikadkadwaak kada kayo Felipe. Ngem dinak payla gayam maamammo insungbat ni Jesus. Siya sino man ang nakakita kanya ket nakita na meten ti ama. Apay takunam pailaeng ipakitam kanyak iti ama. Di mo kadpatyen nga addaak ti ama ken ti ama adda kanyak. Saan ang naggapu kanyak dagiti insaok kada kayo. Ti ama nga agtaeng kanyak aramiden na dagiti inaramid mo. Mamati kayo nga addaak iti ama ket addamet ti ama kanyak. No saan mamati gapu iti kadagitoy nga aramid mo ibagak iti pudno kada kayo. Ti mamati kanyak aramiden nantu met amin dagiti aramidek ket dakdakkel tupay nga dagitoy ti aramiden na nga addan nga innak iti ti ama. Aramidek to ti anyaman nga dawaten nyo itinagan ko tapno maitanok iti ama babaen ti anak. Anyaman adawaten nyo itinagan ko aramidek to. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kada tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Saka ket lawag ti pagnaang ti sao silaw dagiti saka ket lawag ti pagnaang. Amen.
Yaman tayo, ti mensahe nga impay, iti koro tayo, iti daytoy nga kanito. Danag ken pamati. Ada may isa nga istorya, kakabsat, nga amok, nga nang nangigan nyo matan daytoy nga istorya. Nga ada ti dimteng nga dakkel nga layos. Ket no ada ti dakkel nga layos, kadawyan na, dagiti pagtaingan, ket madanon ti layos. Ngayon, magyamyaman ti maysa nga tao nga adaan ti pagtaingan na nga nalayos ket adda ti maysa nga puon ti kayo iti abay ti pagtaingan na. Isut nga bimalasiw iti daytoy nga dakkel nga puon ti kayo. Ngem dimakkel ti kayo. Aging ganat na danon iti ungto iti daytoy nga mula nga kayo. Ket maysa nga dawat na kinaapo nga isalbar ko ma wenno maisalakan manipod iti daytoy nga dakkel nga layos. Isut nga nagkararag isuna tapno dawatin na ti asi ti panakaisalakan manipod ti tulong ni Apo Dios. Adu ti dumteng ti maysa nga rescuer kastamet iti maysa nga bangka ken tapno saan nga malned daytoy nga tao. Ngem gapo iti rason na no mampay adda ti danag iti puso na kakabsat ni Apo Dios lang ti mangisalbar kanyak. Ngem gapo iti daytoy nga rason na ti biag nalned isuna ket natay. Mangipakita daytoy ti maysa nga nagdanag mamati, ngem ti kamaudyanan na, ket saan anamati. No saludsudik ti tunggal maysa kada tayo, anya dagiti kadakkilanen nga kapadasan nyo nga nagdanag kayo, kadagiti bibiyag yo. Amok, ada dagiti na duma-duma nga kapadasan tayo. Ngem ti binasak manipod iti nasantuan asurat ket awis kada tayo nga ditay kuma madanagan wenno mariribukan dagiti puspuso ti tunggal maysa kanya tayo. Kinunana nga rod ti sarita nga danag wenno the doubt is feel uncertain about, fear or be afraid. Ket adu kada tayo iti madanagan wenno mariribukan kas kadagiti adalan. Nariribukan dagiti puso da, adda panagbuting dagiti puso da, nariribukan da kadagiti kasasaadan, ta umuli nga ro din ni Apo Diyos iti pagtaingan ni Amana. Ket awan ti mangaywan kadakwadan, awan ti makadwadan, tinda panagdalyasat iti daytoy nga biyag. Numampay namati da nga nagungar isuna. Ngamin kaadwan kada tayo kakabsat kayat tayo nga addaan ti kanayon atalged kadagiti biag tayo. Adda ko marikna tayo tinatalged nga kaadda ni Jesus gapo iti nasaksyanda kenkwana. Nakita da dagiti bileg nga inaramid na, nakita da dagiti insursuro na, dagiti milagro nga inaramid ni Apo Dios, ket kayat da nga kanayon nga marikna dayta. Ngamin isut mangted talged tapno mapukaw iti danag kadagiti panagbiag da. Isu nga nangigda isuna nga nangaskasaba isuna nangisursuro isuna ni Apo Jesus ngem kaadwan na paylaeng nagturay paylaeng ti panagdanag kadakwada. Ket saan tayo nga exempted dito kakabsat. Oray ibaga tayo nga namati akin ni Apo, inawat kon ni Apo. Ngem no dumteng dagiti kanito nga masubok ti pamati tayo kakabsat adda iti danag. Ngamin dayta ti reaksyon gapo kadagiti pagbutbutngan tayo. Ket isu dagiti banag nga kayat tayo nga lisyan nang nangruna no daytoy ket ipapatay
Kas ken ni Jesus ti ipapatay na nalidayan dagitoy nga adalan. Ngamin awanin ti kadkaduadan nga ni Jesus nga namnamain nga isut mangisalbar ngamin agsubli isunan ti pagtaingan. Iti pagtaingan ni Amana. Saan Apolos ang napasamak kuma? Dagitoy nga dadagsenda. Dagiti pakariribukan, dagiti puspuso da. Pagbutbut nga da, no awan kuma, iti pakaydumaan, dagiti sasao da, dahil sasao ni Apo Jesus. Ngamin, ti basehan, iti pamati da, syempre, di sasao ni Apo Jesus. Ngem dumteng lata, iti panagdalag, dagiti dadagsen, riribok, kadagiti puso da. Nga rods, kasano asaan ang madanagan, ken mariribukan, gapo, ngamin ti kinaawan, iti kinasigurado, nga mabalin nga mapasamak kanyada, ngamin ni Jesus natay isunan, agsubli kadagiti pagtainganan. Isu nga ti awis nga impaay ni Jesus nga mangted namnama kadakwada saan kuma ang mariribukan dagiti puspusoyo, dagiti pusoyo. Di ba malagipyo ti kadagiti istorya iti nasantuan asasao iti pinakan ni Jesus dagiti 5,000 madanagan dagiti disipulo. Apo pangalan tayo nga iti ipakandeta ni 5,000 nga tattao. Pangalan tayo ti kanin tayo, adda tayo dito'y walang, adayo iti paggatangan. Lakas jay kuma. Kas jay ti kapadasan da, no basahin tayo yung Matthew 14. Saan laing, oray idi nagdalyasat da, iti tenga ti taaw, madanagan da, idi dimteng ti bagyo, ket mariknadan nga malned ti bangka nga nagluganan da ngem dimteng ti danag kanyala. Sada ni ring ni Jesus, Apo, nyamitin ni malnid tayon, maturog ka pa ilang dita. Nada kin ni Jesus. Ngem anya ti kinuna ni Jesus, nagbasit lakit din ti pamatiyo. Kitain nyo ni Jesus, awan ti danag kanyana ngem ti tao adda iti panagdanag, panagbuteng, gapu kadagiti paspasamak. Isot, gapu na, nga awagan na tayo nga rod ni Jesus. Babaen kadagiti pamati tayo. Nga isardeng tayo kuma. Wenno saan tayo nga ipalubos, nga ti danag, ti agari, kadagiti puspuso tayo, tapno saan tayo nga mariribukan, kadagiti panagbibiyag tayo. Kas kinuna ni Jesus, ti Luke Chapter 9, verse 23, kinunana, ket kinunana kadakwada, ti agtarigagay asumurot kanyak masapul at agikwaen na, talikodan na ti bagina, ibaklay na ti krus na, ti inaldaw ket suruten na. Pudno kakabsat, kadigiti biyag tayo, adda dagiti kabusor tayo, adda dagiti kalhaban tayo, ngem ammo ti anak ti Diyos, dagiti pakakumikuman tayo, pakariribukan tayo, ladingit tayo, amuna dagitoy. Ngem tilikodan dagitoy kakabsat, inikkan na tayo tinamnama, tapno kasta mapukaw, dagitoy nga pagdandanagan ket masukatan ti pamati kadagiti biyag tayo. Isot gapo na nga rod, nga saan tayo kuma ipalubos nga mariribukan dagiti pamati tayo. Isut gapo na nga no dumting man ti panagdanag kakabsat, dumting man iti pakariribukan tayo, kadagiti biyag tayo, iti agbabawi tayo. Ket sukatan tayo ti panagtalik. Saan tayo kumang agtalik kadagiti bukod tayo awagas, pigsaken panunot. Ngem agtalik tayo iti giya ti Diyos, ken saan ti giya ti lubong nga pagnanailan tayo. Ket daytoy ket nabara nga awis ni Apo Diyos kada tayo. Nga tintay, panakipaset iti daytoy nga lubong kakabsat,
daytoy ti karina, amang ted kada tayo, ti pudno atal na, kadagiti inaldaw a panagbiag tayo, tapno kasta tinamnama, ken panagtalek, kuma ti mapadasan tayo. Bagaman takabay mo, ikatimon ti panagdandanag mo, santay kuma nga mariribukan, ket masukatan kuma ti pamati. Isut gapo na nga ti awis ni Jesus, anya, mamati kayo. Ket ti sarita nga mamati, accept as true, convinced by trust, and have confidence. Mamati tayo, ken Apo. Agtalek tayo kumakanya na. Mamati tayo nga ti Diyos. Isu ti agbanbantay, isu ti makikikaadda, kadagiti panagbiag tayo, iti likudan, kadagiti kapadasan tayo ti panagbiag. Agtalek tayo, iti dijay nangibilang, makabilang, kadagiti bibiyag tayo. Isulaing makaammo ti biyag tayo, isulaing ti makaammo ti bilang dagiti buok tayo, isulaing ti mangpapintas wenno mangkawes kadagiti sabsabong tapno saan, tapno kastakit pumintas, isulaing ti mangagas, isulaing ti mangisalakan kadagiti biyag tayo. Malagipyo kadi dagiti sangapulo nga ketongin kakabsat, pinalaing isuna ni Apo Jesus. Ket naisubli dagiti salsalun at da, ket nagyaman da, gaputi panagtalek da, ket di panang pukaw da kini Jesus, mangipakita ti panagtalek. Apo Jesus, maasyan ka kadi kanyak. Ket siya sino man, nga agtarigagay, nga mamati ken kuana, adda, iso di panangipukkaw tayo, nga kasapulan tayo isuna, kadagiti biyag tayo. Malagipyo kadi, John 9, inagasan ni Jesus, ti bulsek, ti maysa nga bulsek, nga timopra, iti daga, sana pinadaramos, dijay nga pitak, dijay naggapuan, dijay ang titupra ni Jesus, sana kinuna, ingka agdiramos, ijay siluwe. Inaramid na, gaputi pa nagtalek na, ket kasjay kumamat kada tayo kakabsat. Numampay kasta, awan kuma matnag uray, maysa kada tayo, no ipalubos na ti Ama, ket agtalek tayo kenkwana. Ni Apo, ket makita na dagiti kapadasan tayo, makita na dagiti sagsagabain tayo, ammuna dagiti kasasaad tayo, adda nga ayaten na tayo, ngem kadagiti sabsabali a pinarswana, ngamin si kaket kapatgan, datayo ti kapatgan nga pinarswan ni Apo Jesus. Isut gapuna ko na, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ket daytoy ti tarigagay na. Kaya't nasawen nga ti panagtalek tayo kuma, isu kuma ti panamati tayo ken kuana, ken panagtalek tayo. Ket naynayunan tayo pa'y kuma ti pamati tayo ken Kristo. Kas kinunana iti 1 John chapter 8 verse 12, uray siya, saan ko adusain, ingkan ken saan ka nga agbasulen, kas kinunana. Isot gapo nga rod kakabsat, amin a panagsagaba tayo, amin nga kapadasan tayo, dagiti panagdanag tayo, kadagiti panawen, nga dumteng daytoy nga kasasaad, agyaman tayo ken ni Apo, tainikan na tayo tital na, ni Apo Jesus, tapno kasta, mapatpatibkerpay, ti pamati tayo, yan kuana. Kakabsat, tintay, idadatag, iti daytoy nga komunyon, kakabsat. Awisen na tayo, ni Apo Jesus, nga tilikudan, kadagiti, panagdandanag tayo,
bukan tayo, pakakumikuman tayo tibiyag, at dakumati panagtalek. Ket tiintay panaglakam, isublina amin dagita nga napukaw, tapno kasta, naan anay nga may rukbab ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Sapay la kumati, intay panangawat, kadagitoy nga sakramento, isu kumamit ti mangipakita ti panagtalek tayo, ken panamati tayo ken kuana. Agtalek ken mamati tayo met, ken ni Apo Jesus. Ket daytoy, ket magunod tayo, tapno agtultuloy nga ni Kristo, ti agari kadagiti biyag tayo. Sapay la kumakakabsat, anyaman dagiti pakadanagan tayo, masukotan kuma ti panagtalek. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among. Tagurain nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggidda na pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Kakabsat, idaton tayo dagiti apagkapulo karkari ken datdato na pagyaman iti altar. Kastamet iti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakasera akahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Yaman kami iti kinaparabor mo, Apo, iti tunggal biyag, kadigiti anak mo, na materialan ken spirituan. Parukpok mo tinananay, nga bendisyon, tap nagtultuli nga bendisyon, kadigiti sabalik. At mausar, digito yung adat-daton, sagsagot, ken panagyaman, iti ministeryo, paaramid, ken proyekto, ti iglesyam, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Maawis ti tunggal may sa kanya, tayo kakabsat. Kidawik man, ti panagtakdir tayo, kakabsat.
Hintay panaglakam iti komunyon. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. itag-ayo dagiti puspusoyo, Itagay mi ida iti Apo. agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Rumbeng nga agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isut gapo na ken naimbag, ken may parbeng a kanayon, ken sa dino man nga agyaman ken ka, Ama aman nakabalin, amin. Namarswa ti langit ken daga, inaramid na kami akaas-asping mo, ken impuyot mo, ti kadakam, iti anges, iti biyag. Uray pa'y idi at tinalikodan da ka, ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kam, iti panakatagabo ken basol. Inaramid mo iti tulag, asikalaeng ti Diyos mi, ken ti paki nakisasao kada kami, babaen kadagiti profetam. Ngem dakam amin at taom kas ditoy lubong, ket sika amin buybuyot nailangitan, dayawen mi, itinagan mo, iti panagtitimpuyog mi, ang mangikan kanta. Santo, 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 Diyos sa nabilen. Langit ken dagat napnot, gloryang sadyay kang atwan. Nagasati umay ka, Ken o sana jay kangatwan. Apo, nasantuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo. Kuana imparukpok mo, ti Spiritum, tapno ikasabana tinaimbag adamag, kadagiti na panglaw, mangiwarnak iti pannakawayawaya dagiti balud, ken mangisubli iti panangkita kadagiti bulsek, mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag iti tiyempo nga insalakan mo dagiti tattaom, insagana na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipagyan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok, ken ti ipapatay na, ken ti panagungar na, impasngay na ti iglasyam. Inyadayo na nakam iti panakatagabo iti basol ken patay, ken ti panangaramid, ken nangaramid ka iti baro at tulag, iti danum ken ti Espiritu. Idi nga imuli ni Jesucristo sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami nga kankanayon babaen iti bileg ti sasaom, ti Espiritum, iti daydi nga rabii nga impaina ti biag na, para kada kami, nangala iti tinapay, nagyaman ken kuana, pinispisi na, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alaen nyo, kaninyo, daytoy ti bagik a maipaay kada kayo, aramiden nyo daytoy, apakalaglagipan kanya. Idi kalpasan na ti panangrabii, nangala ni Jesus iti kopa, nagyaman ken ka ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Minom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy ti darak iti baro at tulag, anay parukpok iti para kada kayo, ken kadagiti adu apan nakapakawan dagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy, amasansan akas pakalaglagipan nyo kanyak. Ngarod kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesucristo, idaton mi dagiti bagbagimi a panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan a sibibiyag a daton a makikaysa ken ki Kristo, kadakam kas amamumi ti ministeryo ti pamati. Ni Kristo natay, ni Kristo nagungar, umay tumanen.
Iparukpok mo iti Espiritu Santom kadakam, nga natipon-tipon ditoy, ken dagitoy asagot, tinapay ken arak, aramidem ida kadakam abaru, ken dara, ken Kristo, tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong, a sinubot iti dara na. Babayen ti Espiritum, nakipagmaymaysa kami ken Kristo, iti maysa ken maysa. Ken ti ministeryo ti lubong, agingga iti umay ani Kristo, iti maudi a panagbalegi, ken makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya. Gaputa ti anak mo ani Hesu Kristo, ti Espiritu Santo, iti nasantuan nga iglesyam, kukwam amin nga dayaw, ken gloria, man nakabalin nga Ama, ita ken ti agnanayon. Amen. Sangsang kamay sa tayo nga basain. Mami sa dilangit, daydayaw kumat inasantuan nanagan mo. Umay kumat ipagariam, matungpal kumat ipagayatam, ditoy daga akas sa dilangit. Ited mo kada kami titaraon mi ita nga aldaw. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi. Akas iti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami turong itinakaro a pakasuotan. Ilisi na kami ket di ti managdakdakes, akukwam ti pagarian, pan nakabalin ken gloria nga agnanayon. Amen. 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 Gapot adamay maysa at tinapay, datayo nupay adu, et paset ti may maysa abagi, gapu ti panaglakam tayo ti may maysa at tinapay. Ti tinapay episyen tayo, isu iti pakairamanan tayo, ti bagi ni Hesu Kristo. Amen. Amen. Ti kopa pagyamanan tayo, ket panakipaset tayo, iti dara ni Kristo. Amen. Amen. Tugaw tayo amin kakabsat. Iti daytoy nga kanito, isu ti panaglakam tayo, iti nasantuan a komunyon. Maawis kayo nga daan si papakumbaba a puso, panagyaman ken panagdayaw ken panagbabawi, tiintay ipan ti sangwanan na tapno aglakam kadagitoy nga elemento. Maawis kayo amin kakabsat. Kapsat ken Kristo kasti ebanghelyo kinunana, saan kayo amadanagan ken mariribukan. Mamati kayo iti Dios ket mamati kayo met kanyak. Daytoy ti awis ni Apo Dios ti tunggal maysa datayo kakabsat. Nga tilikudan kadagiti kapadasan tayo ti biag. Itilikudan kadagiti panawen nga adda iti panang lipat tayo ken Kristo. Gapo kadagiti kapadasan tayo nga problema, kadagiti bibiyag tayo. Dumteng ti danag, ket paset ti panagbiag tayo. Nga mawisen na tayo ni Kristo, nga mamati tayo kumaken kuana. Agtultuloy nga ipaay tayo ti panagtalek ken kuana. Kas mangiparangarang iti panagdaydayaw ken panagyaman tayo ken kuana. Kaya tintay panaglakam kakabsat, mapagpabileg kumapay, ti panagtalek tayo, tapnonan anay tayo, kas anak na. Kaya tintay panaglakam kakabsat, agtultuloy nga ayat na bendisyon, ipaay ni Kristo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Let us continue in the spirit of prayer and meditation as you prepare yourselves to receive the sacrament of Holy Communion.
Brothers and sisters in Christ, as a tradition, it says that this sacrament is a means of grace, meaning the love, forgiveness, and the peace of our Lord Jesus Christ be with you as you receive the bread, symbolize the body of Christ, and the cup of wine symbolize the blood of Christ who poured out for you and for many for the forgiveness of sins. And as you eat the bread and drink the cup of wine, always remember that we memorialize not a dead God, but a God who is living and present in our midst right now as we commemorate His life, His death, and His resurrection from the dead. As you may eat the bread and drink the cup of wine, remember that Jesus loves you, that His peace and joy be with you. And after you eat the bread and drink the cup, you may now go, arise. Always remember that Jesus loves you. Amen and amen. Tuloy po tayong lumapit sa dulang ng ating Panginoon. At sinasabi po ng ating sulat ng ating Panginoon sang-ayon po kay Apostol Pablo sa unang Korinto, kabanatang 10, talatang 31. Naman yung ginagawa, kayo may umiinom o kumakain, gawin ito sa kapurihan ng ating Panginoon. Sa pagkakataon ito, mga magulang at mga kapatid, tayo po ay kakatipon sa dulang ng ating Panginoon at ang ating pagtanggap ng simbolo ng Kanya pong pag-ibig, ang tinapay at katas ng ubas. Nagpapahayag sa atin ng ating ugnayan sa Kanya ay gayon na lamang sapagkat Siya mismo po ang unang gumawa ng paraan upang tayo po'y abutin sa ating pong kalagayan. Ating alalahanin din po na hindi lamang tayo basta kumakain, umiinom at tumatanggap ng ating bahagi sa Kanyang sakramento, kundi ating tinatanggap din po ang ministeryo na nakapaloob po dito. At ano po yun, tayo po'y maglingkod sa ating kapwa, katulad ng paglilingkod ng ating Panginoon. Tayo po ay gumawa ng mabuti sa ating kapwa, katulad ng ginawang kabutihan sa atin ng Panginoon. At kung may pagkakataon pa, ay atin ding ipagkaloob ang ating buhay. Hindi lamang sa ating Panginoon, kundi maging sa Kanya iglesia rin, na kung saan tayo po ay kabahagi po nito. Tanggapin din po natin Kanyang mayamang kapayapaan, kasama po ng Kanyang mayamang pagpapatawad sa pangalan ng Ama ng Anak, Banal na Espiritu Santo. Amen. Sa paglapit natin sa dulang ng ating Panginoon, ihanda po natin ang ating mga sarili, buksan ang ating mga puso, tanggapin natin ang Kanyang biyaya. Narinig natin sinasabi sa Ebanghelyo, ang Panginoon, ang daan, katotohanan, at ang buhay. Sa pagtanggap natin ng banal na sakramento, ng tinapay na sumasagisag sa Kanyang katawan at sa tas ng ubas na sumasagisag sa dugo ng ating Panginoon, hindi lamang inaalala natin ang Kanyang pagkamatay, kundi pinapatibay natin ang ating relasyon sa Kanya. Patuloy tayong nakikinabang sa biyaya ng Kanyang pagkamatay. At ganon din sa kapangyarihan ng Kanyang pagkabuhay na maguli. Upang sa ating paghayo
Kung siya ang daan, hindi tayo maglakbay na tila naliligaw. Kung siya ang katotohanan, hindi natin kailangan mabuhay sa kasinungalingan. At kung siya ang buhay, ang pakinabang natin ay hindi lamang natatapos sa kamatayan, kundi kahit sa kabila ng kamatayan. Kaya humayo kayo, mga kapatid, baunin natin ang paalala ng Panginoon at ang biyaya nito na siya ang daan, katotohanan at ang buhay. Amen. My fellow pastor and communion stewards, remember the following words of Jesus. He said, "You did not choose me, but I chose you to follow me and bear much fruit." Jesus also said that if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given unto you. Brothers and sisters, pastor, it's always a privilege to serve God's vineyard, and you are there serving this congregation. And at the same time, it is a responsibility that you always bear in mind, that you always abide in our Lord Jesus Christ, who is the vine, so that you may be able to bear much fruit and give glory to His name. Arise, remember that Jesus loves you. Amen. Dawek man ti panagtakder tayo amin kakabsat, kararag. Agnanayon a Diyos, ipaimi ti panagyaman ken ka. Gapu iti daytoy anasantuan na misteryo. Panangidaton mi dagiti bagimi, gim para kada kami. Papigsain na kami, pantilubong, babayan ti bileg bileg ti espiritum. Tapno may daton mi met ti bagimi, kadagiti sabsabali. Itinaga ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen.
Arag tayo, kakabsat. Agyaman kami, o Apo, iti awis mo. Nga iti nga kadigiti danag, nga kapadasan mi iti bihag. Inawis na kami nga agtalek ken ka, o Apo. Agyaman kami kadigiti karim, o Apo. Diyak malamo, digiti kapadasan, titunggal maysa, kadigiti anak mo, o Apo. Ngay mamumi, no adaman, digiti makapadas, kadigiti na duma-duma nga kapadasan ti biyag, o Apo. Ti personal, ti pamilya, panagserbi, kenda dumapay nga aspeto ti panagbiag mi, o Apo. Surwan na kami nga agtalek ken ka, o Apo. Nainayunan pa'y digiti pamati mi. Ket babayen ti ingkam panaglakam tinasantuan nga komunyon, o Apo, mangipalakip iti karim ti tunggal maysa kada kami. Ti ayat mo, ti bendisyon mo, kadigiti bibiyag mi. Ket magnamnama kami, o Apo, nga inawat min ken impaaymon kadigiti bibiyag mi, dagitoy nga karkarim. Gapu iti ingkam panagtalek, gapu ti ingkam panagyaman ken ka, o Apo. When Apo, ikarkararagami, digiti adati masaksakit na, o Apo. Kastamet kini Tatay Dion, pay mo kaditi nananay nga panangagas, ti Bagina, ni Dr. Dominador Raquel, ti mother ni Kuya Juliver Valdez, o Apo. Kenda dumapay ni kabsat nga Mr. Kabading nga taga Tumawini, o Apo. Kenda dumapay nga adagiti masaksakit daw, o Apo, ipaay mo iti panangagas mo kadakwada. Agyaman kami met kadigiti nakadanon dagiti panagkasangay da. Anibersaryo dagiti kasar, o Apo. Tultuloy mo nga ripeten isuda nga daan ti maysa nga ayan-ayat. Bendisyon kadigiti bibiyag ti tunggal maysa kadakwada. Kastamet dagiti kakabsat mi nga da iti daytoy nga kanito nga ganwat da iti kaadada dito Metro Manila, o Apo. Digiti naggapupay, kadigiti na duma-duma nga probinsya mi, o Apo. Gyaman kami ti kaadada, ti panaki-fellowship mi kadakwada. Kaya tagtultuloy kadi nga ipaay mo, tinananay nga panangsalwad mo, bendisyon mo kadigiti amin nga aramid da, ti kaadada dito'y Manila, o Apo. Bendisyon na met, o Apo. Digiti anak mo nga panagtrabaho, iyabalasiw taaw, na daman kadakwada. Ken kastamet kadigiti kakabsat mi nga ada ijay balasiw taaw, o Apo. Bendisyonam kadi isuda. Tarawidwidam kadi isuda, o Apo. Di mo kadi baybayan isuda, o Apo, kadigiti panagbibiyag da, o Apo. Kastamet kadigiti ada tinignegosyo da, o Apo. Iparukpok mo tinananay nga panang bendisyon mo kadigiti nignegosyo da. Dagiti trabaho nga impaay mo, incommit mo kadakwada, o Apo. Paay mo met, no, dagiti kasapulan ti trabaho, o Apo. Dupay dagiti kayat mi nga kidawen, o Ama, ngim ammom dagiti kasapulan mi, ammom dagiti dawdawat ken araraw ti tunggal maysa kada kami. Ngim mangnamnama kami, o Apo, babayen ti pamati mi, o Apo. Ken panagtalek mi ken ka nga impaay mon dagitoy kadigiti bibiyag mi. Ken Apo, agyamang kami ti ayat mo. Bendisyon mo ti likudan kadigiti nagkurangan mi, nagbasulan mi ken ka. Ket kidawi mi tagtultuloy nga pamakawan mo met kadigiti amin nga nagbasulan mi ken ka. Mapuutan mi man wenno saan, o Apo, pakawanen na kami. Ket kastamet ti pamakawan mi kadigiti nakaaramid kadakam, o Apo. Dagitoy nga rod ti dawat mi, itinagan ni Jesus nga isummanubot ken Apo mi. Amen. Amen. Pagbalinen na kadoa
Kakabsat ken Kristo, tigimong tayo ket nalpasen, ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Ket intay panagtultuloy a panagserbi ken kuana, anyaman nga danag, masukatan kuma iti pammati. Ket agtultuloy nga ayat na, presensya na, talna, ken kapya, ti ipaay na, ti tunggal maysa kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.